may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ada ka no ibagam kanyak ko na ni tatang. Anya day jay nanang. Adda ka di pa'y load wallet mo, Casey, anak ko. Ada pa'y nanang. Apay ka di. Loadan nak man, anak ko. Ay nawaw. An-anom ti load nanang. Kaano lang, hindi nagpa-load kayo. Naibusin i-video call ko kuman ni Kumare. Asaan ko nakit-kita iti lasod ti pito atawin, anak ko. Hasino manen ako marim nanang. Nagado ako marim. Ni Antim Priscilla, di man nag-abroad ako, Mare. Damag ko nagawid ka no iti lugar me. No saan ko mangamin nga impilit ni tatang mo nga agnaed tayo dito'y lugar da. Dinalakalaang kumasarong karak dagiti Kumare. Anya kay nga rod, kat dito'y matiayan ti garden ni tatang. No agnaad tayo iti lugar yo. Awan ti pagtrabahuan na ijay. Sa maisa, may mayatan dito'y. Tay manugot ni Tata Roger nga caretaker tayo iti dakkel abalay na. Kabayatan ti kadada ija abroad. Mala, lodam nga rodan at tinambar ko anak ko. Agawaam, taawagak ti Kumare. Kumusta kan, Mari Priscilla? Nasayat mat, Mari Evelyn. Sigangay. Nasaya at mutlang, Mare. Ay na wow. Mayat ti background mo, Mari. Madlaw ang inginaan ti Osario. Aday ta ni Mare, kita am dagiti sofa kan lamisaan mi. No kayat mo akit, itur ka iti silid mi, Mare. Alaman nga rod, Mare. Kitaag man. Aha. Oh, day ta ti silid mi nga agasawa. Nalawa kan napuskol ti kudyun na, Mare. Malayo ka di dayta, Mare. Aywan, Mare. Sa ni Kwame amin amakit-kitam. Naimbag ka pa'y, Mare. Adagaya man dakkel abalay mo. Siguro, nalawa ti gardenyo dita. Sakto lang, Mare. Si kaano kayat mo ti umay pumasyar? Mabalin mat. I-text naklaang no kano, tapno makapagsagana ak, Mare. Kasaritak pa'y nga umuna ti anak ko, Mare. Bareng palubusan nak. Okay, Mare. Mabalin ka ning agbantay kayo pa'y itirwar, nanang. Apay ka di, anak ko. Aglayvak man bait, nanang. Ipakitak lang kadagiti fans ko ti balay pag nanaadan tayo. O sige, siyak tumot ti sumaruno. No sumangpat ni tatang, ibagam asan pa'y asumsumrek Amumatan ti ugali na dayjay. Amang ano kontraan naman ng ti aramidak. Wen, siyak ti makaamukon datang mo, anak ko. Mala, agawaam ti aglive, ta siyak tumot inton madamdama. Amangan no sumangpo ni tatang mo, kat sa anak pa'y analpas. Ay nawaw, anya tan aramidin di terwar bakit? Ay kwa, lakay. Lukatam tiri daw ta sumrega. Saan amabalin, lakay? Ita niya makagapo. Aglisi ka man gede. Ne. Diyak malukatan. Kisi! At daga ka dito ta! Lukatam tiri daw! Shhh! Taboses mo, lakay. Madamati live ni Casey. Unya. Madamati live na kuna. Saan amabalin asumrag ka? Tanakababay no makita dagiti viewers na ti kastalangam.
Anya. Apa nakabaybayag ka mangilukat itiri daw siga, Casey? Ada nga ron inaramid ko, tatang. Madama ti live ko itay simmangpet kayo. Kumpormi matararamidam. Para kadagiti viewers ko dayjay, tatang. Kasanon no makita ti makinbalay ti kastangar aramidam, ha? Nasingpat ni Sir Roger, tatang. Da kayo kit di man. Ang anya lang ti panunutan na no makita na ti videom. Ang mga no panunutan na atag-takikuan tayo ti balay da. Di kay madanagan, tatang. Saan to ang mapasamak dayta? Siguro dum lang, nakababay. Siya kung ti makaamo ang makisarita kenkwana. No adda reklamo na, tatang. Kumusta nga iti live mo, anak ko? Ado ka di nagbuya. Wen nanang. Uray dagiti kakasinsin ko at taga Manila. Nagbuya da, nanang. Di mayat no kasta, anak ko. Ad-adda nga agbilib dagijay no kwa, nanang. Sigurado da itan. Amok ti ugali da kita at tao. Ni, ada umawawag. Ha? Asinot yung mauawag, nanang? Ni Antim Priscilla. Sungbatang pa'y, nanang. Ituloy tanto ti agistoryain ton madamdama. Amangan no napatagti bagana. Hello, Mare. Imawag ka, tada napatag nga ibagakken ka, mare. Banya da ita, Mare. Imanugot ti anak ko, apo masyarak, iti lugar anak kay kamanga, mare. Kano nga umay ka, Mare? Inton Martes, sa anak pa'y nga minanak kapaglaba. Isunala ang tadyak amo ti pagluganak, mare. Sabten kanto iti terminal, Mare. Basta aglugan ka iti bus di ta lugar tayo. Mano nga minan ti pasahe, mare? 700, Mare. O sige, ang teksakto taken ka inton Martes, mare. Okay, Mare. Bye. No umay ni Auntie Priscilla, masapol a presentable ti balay adanunan na, nanang. Una, masapul mo't lang agpalingkita. Tawanan tinagyan ti ref. Nakababain mo't iti kumare. Ito lang manan anak no ti ref, ah. Di mo pa'y lakiskisayan tinagyan ti ref, lakay. Ay nawaw, apay kumasan. Di mo ibaga ala ako dagitoy. Amangan no maibos, kat saan pa'y asimangpet ni Mare Priscilla. Ano taramidan ni Mari Priscilla dito balay? Umaylaang pumasyar, lakay. Anya, Kaya't nakano makita ti lugar ang nakaikamangak. isumad lagay mabisi ni Kisi ngagdaldalos iti parangan. Una, maturog kano dito'y iti duarapi. O, kita ama, di nakibabain kan kwa na, lakay. O mati makagapot tap na ibabayin ka. Amok ti ugalim, lakay. Tangiwat mo launay. Langgag mo ka di tagwarwara sa damag. May papan iti anak kinasawam. Victor, Anya man hindi tatatan? agraraman ka nung matiaginam. Anya, Tagtagikwan da ka nung tibalaya pag nanaidan nyo ita. kasano atagtagi ko anda datang? Bagbagada ka no, abalayaw, raysaan mo. Kirtikir kayo lang mo dita. Jak ammo ti may papaniti dahi tabahan nga tatang. Kasari tamti asawam kintanak mo. Nakababain ti kasta. Siyak pa'y amis mo nga amam ti pangibagbaga na kiti kalugaran tayo. Hindi ka madalagan. Kasaritak to ita. Pasensya kayon, no mairamaraman kayo iti kalukwan ta gina. Anya di imbagan ni tatang kanyak bakit? Anya manan, timpulong ti amamkan ka. Nagsasao kayo ka no? Kitkasla balayo ti pagnanaidan tayo. Isukar mo ti pulpulong dagiti kalugaran tayo kenkwana. Ay nawaw, di mo latan ikaskaso ti anyaman nga ibagbaga dagita at tao, lakay. Umapan lang dagita,
Ngamin, datayo ti pinili ni Roger nga agbalin a caretaker kadagiti sa ni Juana, kabayatan ti kaadana iti abroad. Amangan ko nak numailawlawan kayo mo't ngamin, bakit? Ay nawaw, awan ti dakas nga imbagbagak lakay. Unay kalaki din aya. Kitaan nyo nga gina, saan nasyak ti babay nyo kadagiti kalugaran tayo. Ngamin, caretaker tayo lang iti tayo balay. Saan tayo akukwa? Wan, amok dayta. Aglisi ka iti dalan ko. Tamapan ko sukunan ni Kumari Priscilla ijay terminal. Di ka manaktak, tamangan numaladawa. Ay nawaw! Nagdakkel ti balayo, Mari Evelyn. Naglawa pa iti salas yun. Hunmat ngamin, mare. Amin na makitkitam, tunggal ag video call ta, kat kukwami amin, mare. Abak nakpay nga rod ang nag-abroad. Nagagat ngamin ti asawak, mare. May sa kayo siguro kadagiti kalawaan ti garden na dito'y lugar yo, Mare. Ah, sakto lang, mare. Mala, ag merienda tapay. Agraman baso yo. Madlawang nginginaan. Ag merienda takit din, mare. Tani mabisbisin akon. Talaga abilibakken ka, Mare. Kada tayo nga agkukumare, si kalang ti kadakkelan ken kamayatan ti balay na. Saan mo't, mare? Ay na, pudno ti ibagbagak, Mare. Pinashare ko mat ni Mari Teresa iti napalabas a bulan. Ket adayo adakdakkel ti balay mo ngam iti balay da, Mare. Saan basta-basta ti balay mo? Sana all talaga, Mare. Anyang iti may luto amasida, nanang. Adobo a baboy kan sinigang at tilapia latanan ako. Ilutok amin, wano, gudwa at nanang. Ay nawaw, ilutom amin na. Ang mga nupanunutin ti kumarik nga agtip-tipid tayo no kwa. Okay, siya kung ti makaam mo, nanang. Ado ka di pa'y tinagyan ti ref. Ado pa'y matkit di, nanang. Kita tadi mo unay ti ag soft drinks, tapno saan ang maibos adagos. Ibagamit lang kan ni tatang mo, tamay samot dayjay ang mahilig iti soft drinks. Wan, nanang. Amok dagitan. Ay, nawaw. Mala, si kanti makamo nga agluto, taitor ko kanupay ni Antim itiruar. Ayaban na kamin tulatan no nakaluto ka, nanak ko. Adaman kayat kwa sa ludsudan, Mare. Anya dayta, Mare Priscilla. Nilakay mo kadila ang tiagtrap-trabaho iti garden, Mare. Ay nawaw, saan Mare? Adda dagiti trabahador na. Apay nga ro nakas jay tila nga na nagawid, Mare. Nakarugrugit ti kawas na. Kasla nagtrabaho. Dayjay ka di Mare. Kinapudno na, adda ti trabahador nila kay ko. Ngam kaya na mala ang titumulong agtrabaho. Kasta gaya, Mare. Nagagat nga rod, no kasta. Wen Mare, di na kayat ti agbalin at tagabaon laeng. Kayat na mo ti agtrabaho. Isu, matlagayam anakapatakder kayo iti dakkel a balayo, Mare. Nagagat, unay nila kay mo. Ay wun mo't Mare. Awan ti makunak ken Victor, tatalaga nagagat ti asawa. At magayam ti bisita yo, anak ko. Kumari ni Evelyn da tatang. Nangig ko nga raw ti saritaan ng agkumare. Inilimabos sa kiti paraangan niyaw. Ipampan ka, bakit mawabalayaw ti pagnanaidan nyo ita. Uray ti ref mi tatang. Idi may ni Mari Priscilla. Napumpunno. Talaga ang agraraman ti asawam. Diyak man mo ita sawak tatang. Awan mo't ti ganabon na iti kastang naramidon na. Kaya't nalang siguro tagpasikat. Di na mo, apakay babay na natikas tangar arabidon na. Awang ko matibibiyang ko, no may papaniti na itabarag.
Ngem pampanunutek lang, ti pakaibabainan mo lang ti pamilya tayo, ti kastangar araminan, ti asawa kin anak mo, anak ko. Di ka man nanagan, tatang. Siya kung ti makamu iti dayta. Nang nagnitatang ti saritaan nyo iti kumarim, iti limabas iti parahangan tayo bakit? Anya kumait na. Tagtagi ko ang kanumat ti balaya pag nanaudan tayo. Ay nawaw, anya kumatibibiyang ni tatang mo. Ay, di ka mabayin iti kastangar aramidan bakit? Ipalagip ko manan tamangan no nalipatan nyo. Caretaker tayo lang iti daytoy abalay. Shh! Tangiwat mo ko na. Kontrol mo ta. Ang mga numariing ni Mari Priscilla, kat mangag na ti kastang ibagbagam. Di ka madanagan, agawid matla ang ti kumarik inton biga. Naimbaga bigat mo. Kastamat kan ka, Victor. Adalaang mantikat kung ay baga keng sakbay nga gawid ka. Anya dayta? Sana pud no dagiti bagbagat asawak ken ka. Anya ti kayat mo asawan? Caretaker kami lang iti dayto abalay. Amin na makitkita yu kat sanikwa ni Sir Roger. Tilaang may sa asufaken TV ti sanikwami. Anya? Inulbutan na kalaang tagraraman na kumarem. Ti anya kumaga po nga ulbudan nak ni Mari Evelyn. May salang ti sigurado. Kaya't natagpasikat kada kayo akumari na. Agyaman nak iti oras mo, Mari Priscilla. Awanan nyaman na Mare. Nag-enjoyak mat dito'y lugaryo. Inton maminsan to manan, Mare. Sakbaya po manawag. Adalang man kayat ko nga ibagakan ka, Mare. Anya dayta, Mare. Saan masapul nga agpamarang ka abaknang, Mare? Ay nawaw, agpamarang? Tikunam kanya, kat ko kayo daytoy abalay, Mare. Saan mat kayam, ta caretaker kayo laang? Sigurado akayat naklang adadaulan. No asino man tinangidanon iti kastakan ka, Mare. Nilakay mo mismo tinangibaga, Mare. Inton sumaruno, di mo nararamidan ti kasta. Awan dakas na, no caretaker kayo laang. Tidakas, kat ti agpampamarang kaabak ng iti imatang ti padam a tao. Luklukwam laang ti bagbagi, Mare. Oh, apay anapudot ti ulom, nanang. Marurudak iti amam. Apay ni tatang. Indanon na kin ni Antim Priscilla, a caretaker tayo laang iti dayto abalay. Kasta uray ti bain ko, kabayatan ti panagsarita mi kin ni Antim itay. Anya? Ay talaga aday tang amam. Kontraan na amin nga ramidag. Ay na, talagang agburak ti darak ken kuana. Ano tayo parikot mo, Evelyn? Traitor kang asawa. Ay nawaw, kasano nagbalinak at traidor, alaman? Apay ngamin apakibibiyang am ti diskartay ka. Saan ang diskarte day jay? Kinaagraraman ti kastang aramidan nyo itanakta. Tagikuan nyo di saan nyo matakuka. Uray ni tatang, bumain moton iti kastang aramidan nyo. Ay nawaw, agraraman kami. Asino ti agraraman, tatang? Da kayo nga gina. Di kay agsaw iti kasta tatang. Saan kami nga agraraman? Saan aki na agraraman ti kasjay? Agulimag kasi kakisi. Di mo ikalintagan tarami jo itinam. Manulang titawon mo, kumkastan taramid mo. Ay nawaw kayo adwa. Sigamot ibilin. Ti kumamot na sayaat at isurum iti anak ta. Saan akasta? Saan nga amin katrumbang apakibyangan, Victor? Imbagak lang ti pudno iti kumarem. Tadyak magustuhan ti kastangar aramidan nyo. Kasanulangan nga gipulong dagiti chismosa iti makinkukay ti dayto abalay. Amangan kunak no pagtalawon da tayo adi na oras. Mangibabayin kayo. Ay, nawaw!
Di ka agpamarang abaknang tapnula ang agbilib ti padam a tao ken ka. Tano maduktalan dati pudno, si kantumatlaang tinakababain. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.